Anyang aki din! Ay na, Pidreng. Ingkan sangwan ni Anjay. Agur uray ijay salas. Jak pa'y nakadalos dito kulungan lagi ti baboy ko, nanang. Madamdaman to na sangwag ida. Jak kayat ti mataktak. Ngam, kababain no agur uray ni Anjay. Itay pa nga agur uray. Ay nananang, importante dagito'y tarakin ko baboy. Da kayo pa lang ti makisarsarita king kuana. Kabayatan na jak malpas to aramidag. Anya kalakit din aya, Pidreng. Itala ang asumarong karje kaayan ayat mo. Ngam di mo pa'y sangwan. Amangan no adda maibaganakan ka. Ang kayo kay din ije balay, nanang. Kasarsarita yo pa lang. Takalpasan na madalusak dagito'y kulungan ti baboy. Digusag pa'y ida. Aniya? Tinagbayagan ngay nga aguray no kasta? Anya laki din aya, nanang. Palpasag pa'y ti trabaho ko nakmal. Ala, ibagak nga rod dayta kini Anjay. Ay, anya lakit din ni Pedring aya. Itala nga umayak. Tadinak mo't sarsarong karan ijay balay. Angam, awan samot oras na kanyak. Ay, pasensyakan kini Pidreng. Talaga ngamin adi na kayat ti mataktak no kasta nga dar aramiden na. Sa bagay At damot kit di punto na, nana. Ala Urayak latan aging gaamalpas nga agpadigos iti baboy na. Nanalo siya. Uwan kat kabayatan nga agur uray ka. Agmerienda ka pa'y. Ada pansit alinutok itay. Amapan ko kumaisursur ita nga ilako. No kasta, ingkay ko maagisursur ita itilako yo, nana. Uwan ko balasang ko. O sige, ingkay latan, nana. Amangan numabangles ti pansit, no di yu mailako adagos. Ay, sayang mait. Panawan daklatan dito salas yo. Sige nga raw, balasang ko. Kat mangilasinak, iti meriendaam. Anya kalakit din, ay Pidring. Ingka pa'y matagdigos sakbay makisarita kakada kami. ay, sabalin tapay ud mo. Agat baboy kan. Kit naggapuwak nga rod ije kulungan ti baboy. Ingka pa'y agdigos B8. Tanay, agat baboy ka. Ay, tadyak maano, santi agat baboy nga angot mo. Sige man lang. Alang nga rod, urayan nak. Agurayak, Pidring. Takayat ka kasarita na imbag. Apay ka diya kasta ka, Pidring. Kasla di nakaayan-ayat. Di nakpay masarong kara ni Jebalay me. Win tadda nga rod pigirek. Agluto ak iti kananda. Win no saan, inakagsapol iti kananda nga ilaw ko iti fades. Ay, dayta ka di tirason no apay nga awan oras mo kanyak akaayan-ayat mo, Pidring. Maawatan na kumaanje. Ng makumi-kumak talaga iti trabaho. Nagado nga min. Agalak iti kanan ti baboy. Agluto iti kanan ti baboy. Kun addapay lagi ti mulak anatengas asikaswag. Ala, maawatan ka. Syaklatan ti sumarungkarkan ka. Imbis asyak kuma ti sarungkaram. Saan abale? Tatalagamot nga ayaten ka, Anjay. Awanan sa bali ang babae iti biyag ko. No di si kalaan. Uray iti Domingo. Dinak pa'y maawis. Tamapan ta kumamot makimisa. Uray dahi tala ko matipagkuyugan ta. Ay, nagado nga min ti trabaho. No maipapan iti misa, agdengagak iti radyaw. Iso ang nakimisa mo tina. Ang may mayat tay personal amapan ka, ijay simbaan. Sige, inton maminsan ton. Pidreng, ay ayatan nakade talaga? Anya laki din aya, Anjay. Damagam ka di pa'y dayta? Kasla nga min sa anak nga ay ayatan. Ay ayaten ka. Si kalaang tay ayatan. Awanan sa balipay. Pedreng, kaano kakaday ang mga asawa? Di kay agapura, tatang. Agkalay sa kaminto, kini Anjay. Ay nagasat ka. Tanapintas, kinadapanggadan ni Anjay. Mangup opisina ko naman.
Imbaga, takinayat na ka. Kitwin ta natairak mo tatang. Ngam di di ka agpampamayan. Ta mga mapukaw mo ni Anjay. Ay, saan tatang? Ay ayatinak ni Anjay. Ay, palagi pan kalaang barok. Di ka agkapoy-kapoy. Napintas ni Anjay. Kita mga makasarak iti natataar ngam sika. Mareng, nakaumay ka mat dito balay? Umay kalaawisan. Tainta maki birthday. Si kalaangan, Mareng. Sarong karak ngamin ni Pedreng. Mas dawakan ka, Angie. Apay, si kalatan ti mang sarsarongkar iti kaayan-ayat mo? Ay, katuwan Tawan mo't nga rod oras na amang sarongkar kanyak. Iswa siya ako na. Awan mo dakes na. Ay, una yun. Di na ka man lamaikan mat iti oras na. Jay baboy na latan ti as-asikason na iti inaldaw. Kat, anya ngay nga rod. Ada nga rod pigirina. Ay, kaasi kamot, prain. Di na kapay maidate ni Pedring. Awan anyaman na. Tinapatag. Ay ayatenak ni Pedreng. Day tatikas kunan, Mareng. Tata Jaime, ada ka din ni Pedreng? Umay kuman sa rongkaran? Ay balasang kau. Napan ijay uma. Ay, imbagakken kwa nga umayak itang agsapa. Angam, jakmat gayam madanon. Imbagam ayakin kwa na nga umay ka ita. Nagtulag kami nga umayak ita, tata. Inkadanunan ijay umaa. Ang nagadayumay. Ang mga mabanog ka unay. Sige, tata. Agsubli aklangan inton bigat. Total, Domingo mat inton bigat. Umay ko awisan, tain ka makimisa. Kalpasan na, agpasyar kami. Ay yun Pakibagayo kan kwa na tata Umay ko sukunan inton bigat tagsapa. Wain, balasang kau. Ibatik latan da ito awit ko a merienda. Meriendaan yun ton, tata. Wain, balasang kau. Kitagyaman Di yung liplipatan nga ibagakan ni Pedreng. Nga umay ko sukunan inton bigat tagsapa tata. Bayam, kay bagaktaw inton sumangpay. Balasang kau. Ay, una yun ta kaayan-ayat mo. Kasla di na kakaayan-ayat. Nagtulag kayo asarongkaram? Ngam, napankit din ije umada. Wen nga rod. Kat inuray mo kumaa, takas tamo ti aramidam. Nakaan anos kalatang agururay kenkwana. Jak kayat ti aguray iti mabayag. Kat, nasaya at mo tanalagip mo ti dimagas diti balay. Ay, kinapudno na. Kasla maik-ikatan ti amor ko kan ni Pedreng. Apay? Kasanumot ngamin. Kasla jak marik na ti panangipatag na kanyak. Jak marik na nga ay ayatan nak. Itala ang ama-amiris mo dayta. Idinto ta idipay lang nga ibagbagakan ka dayta. Oh, kitaan na kami kan ni Henry, a boyfriend ko. Nag-sweet kami. Sagutan nakpay iti rosas. Oh, umay nakpay sukunan, kat agpa-share kami. Mareng. At least, ada oras may iti tunggal maysa. Oray kanayon ama kumikom iti trabaho na. Kanayon nga umawag, kat kumustaan na. Damagan na no sa dino ti ayan ko. Oh, si Kangay. Imbag ka pa Kasjay, ti panangiparik na ni Henry, ngay ayatan nak. Ang umsyak. Jak pa'y napadas nga inikanak ni Pedreng iti sabong. Nga oray la ko trumpet flower. Wano, sunflower. Ay, anyan? No sarong karak ni Pedreng. Adalat ta ijay umana. Wano saan? Ada ijay ayan ti kulungan dagiti baboy na. Wano saan? Aglutluto iti kanan ti baboy. Wano saan? Ada ijay garden na. Ay, awan, apulos oras na kanyak. Ay, nagagatlaunay ta boyfriend mo, Angie. Huwan, Mareng. Angam, kayat ko matamapadas tagpasyar. Nga iso ti kadwak. Ngam pulos adinak impasyar.
Kat, anya nga ro, ti aramidam ita. Jack ammo, mare. I-break konsan. Nasaya at tasimang kan Pedreng. Imay ni Anjay, kat di na kan nauray. Kat anya nga rod no, di nak nauray, tatang. Nagbayag kan tumay. Idi alas 7, napan ka ijay uma. Ang manyat orasain, dandan ni pangaldawan. Nagdalusak iti root, ijay uma, tatang. Wen ngam nakitulag ka ni Anja sa rungkaran na ka dito'y balay ita. Ang napan ka kiday ni ijay uma. Importante tinapanak ijay uma, tatang. Kat ni Anjay, saan ka di nga importante keng ka? Importante tatang. Ay ayatem ka din ni Anjay? Anya laki din ni tatang aya. Apay ka di adagita ti damdamagin nyo. No ay ayatem ni Anjay, ay kat ipakitam nga rod anapatag keng ka. Anya, iso pa yun na mismo ti sumarungkar keng ka. Tay ayatin nakakit nga rod. Angam di mo mutikan iti importansya. Man nakaawat ni Anjay, tatang. Maawatan na, asyak akaayan ayat na, kit nagagat unay. Iso asaan to nga agbisayin into nagasawa kami. Ta nagagetak unay nga agtrabaho. Ala makaammo ka, Pedreng. Nay, kunak man no imbagam kini Pedreng, nga umay nadagasan ita ni Anjay ta inda makimisa. Imbagak nga ruday. Kat napanmatan ni Pedreng ijay umana. Nagsilag, kan inala natay sako pangikan na kano iti kalyen na akamote. Anya, apay ngay. Impalagip mo kumakan ni Pedreng Jakon nagtagtagari Anya laki din ya anak mo aya. Kasla di na mutik ka iti importansya ni Anjay. Uwan nga raw, sapay nagpintas ni Anjay. Kan adapay na talgad at trabaho na. Ay, anya laki din ayan ni Pedreng. Agbabawin taw. Ngam naladaw ti amay. Apay akas tati ko nam, Jaime. Wen tama nga numauma ni Anjay. Kadi nanto kayat ni Pedreng. Ay, anya lakit di ngaminan ni Pedreng aya. Sige nga ro, tata. Inakon. Syaklangan ti mapan makimisa. Agkuyog kami kumakan ni Pedreng. Angam sobra mo tigagat na. Tauray Domingo. Kat napanpayla ijay umana. Sige, balasang kaw. Pasensya mo ni Pedreng. Anya ngay nga ro, tata. Kan, pakibagayo kan kwa na. Anauma akon. Nauma kan? Pakibagayo kan kwa na. Nga agwin naswas kami langan, tata. Tangay awan matlat patag ko kan kwa na. Ay, balasang kaw. Sige, tata. Inakon. Pakibaga ko ni Pedreng. Nga awan kamen. Ay, di mo ka di maikan iti sa bali agundaway ni Pedreng. Balasang kaw. Jack mo, tata. Panawan to siguro ti makaibaga. Apay asaan ani Pedring ti kasaritam? Saan mo't ani tata Jaime ti kaayan-ayat mo tapno iso ti pangibagaam. Idanon nanton ka ni Pedring Ay, naumaakmatan maring. Ay, oray awan kaayan-ayat ko. No awan mo't lat oras na kanyak. Isumot? Mas daawak ngamin ka ni Pedring Uray may sala ko mga oras ti ipaaynaken ka. No kasta asarong karam. Ngam di na mo't maipaay. Wen nga ron. Kaslakit din ipilpilit ko ti bagikan ko na. Iso ahuston. Lipato kon ti panagayat ko kan ni Pedring. Sigurado ka? Wan. Nakaikad nga kon talaga. Maring. Ay, anya lakit din ni Pedring Nagagut launay. Kat dayawak day taken kwa na. Ngam, ti maday. Di namat maipakita na patag kaken kwa na, Angie. Ay, sana po no day tananang. Ingkay ayapan ni Anjay, tagsarita kamay. Imposible awaswasin na tayan ayat may nanang. Ay, imposible. Ay, nanang, ingkay ayapan ni Anjay. Kayat ko kasarita. Apay asyak ti ibaon mo? Sika ti mapan iti ayan na. Ay, da kayo timapan nanang. Tas sigurado adenggan na kayo. Ay saan ang mabalin? No kayat mo kasarita ni Anjay.
Mapan ka, ijay balayda. Tatang, saan kayat ni nanang ang mapanayaban ni Anjay? Da kayo langan ti mangayab ka ni Anjay. Takayat ko akasarita. Sika ti mapanitayan na, Pedreng. Ala ka din atatang. Siya kaya ti kaayan ayat na. Kat sika may, nukas ta nga raw. Sika ti mapantayan na. Tabarang ikan nakapay iti sa bali agundaway. Alan atatang. Ingkay ayabanin ni Anjay tagsarita kamay. Sika ti agkasapulan kenkwana. Di sikamot nga raw ti umasidag kenkwana. Tatang. Daitan di bagbagak king kaiday. Nga ikam kumamot iti importansya ti kaayan ayat mo. Hagasam, iso lang aro din ti mangsarungkar king ka dito'y balay. Ang impaidam mo pala ang ti oras mo. Imbis asangwam kuma, ang mapan ka pala ang ijay umam. Tatang. Di na marig na ti panangipatag mo kinkwana. Di mo pa'y maipaayan iti oray basit lang ang atensyon mo. Tatang. Pangasim Anjay. Saan mo awaswasin tayan ayat ta? Naumaakon kan ka, Pedreng. Mangsapol kan iti babae ang makaanos iti ugalim. Sorry, Anjay. Di mo maipay ti kayat ko, Pedreng. Siyak lang arudan ti kanayon nga umasidigkan ka. Ang amliklikan naklata. Ha? Makapainsulto ka. Sipod na gayan ayata, syaklatan ti kumamkamat kan ka. Naumaakon. Nukas ta. Talaga ka di adina kong kayat. Saanan? Apay ngay. Kit nagaguta mo nga agtrabaho. Nagagat ka ngagpaiso. Ang awan mat oras mo kanyak, Pedreng. Ha? Nga uray agsarsarita talakuma. Diyak kayat ti kasta. Ha? Sa anak ka naragsak, itikaskan ka akaayan ayat. Ang Anjay. Sorry, Pedreng. Napunasan adagos, ti panagayat ko kan ka. Anya. Anya laki dinaya. No talaga nga ay ayatam tinubyam. Ipaayam iti uray basit lakan itaw. Kastanda ti panangipatag mo kinkwana. Malah papagayam. Ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan nga intay pinaulwan. Nagagayt launay. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyang laki din! Brenda, ala na. Sungbatan na kon. I-break mo ni Dino. Tadi na mo tag-diskarte iti biyang. Awan ti maganap mo kinkwana. Ha? Kat no naglaing tupay nga agdiskarte iti kanan mi. Saan ka agbisin kan kwa na? Tunggal umay iti kalapaw ko. Adalat taawit na amakan. Agbabawi kan tumot lang anang sungbat kinkwana. Iso nga i-break mo langan. Saan ka agbabawi tapakpakanin nakmat ni Dino. Awan nga min trabaho ita. Iso apapakpakanak latan ka ni Dino. Tutan, kayat nakmat apakpakanan? No siyak tayatan, Brenda. Iawid ka ni balay mi. Kit pagbalinan ka, prinsesa. Ado ti pakan ko ken ka. Agkakaimas asidahan. Agayan ayat kami nga ruden ka ni Dino. Iso asaan ka amabalin asong batan, Cardo? I-break mo nga rudan. Tanatataerak mo't lang nga miso. Agpanunot ka na yung bag. Sakbay ang maladaw ti amin, Brenda. Naimbag nga agsapam, nanaguryak. Kastamat kan ka, Dinaw. Anya tigatangam. Nanagurya. Umuta nga man, iti kapi ka na asukar. Tagkapi kami imang kani Brenda, alabs ka. Anya, ay utang manan, Dinaw. Sa nga ribon ti utang mo dito istor kaw. Ngam di ka pa'y nagbayad. Anya laki din. Ayan anak, agbayad akto ka di. Diyak may itarayang kay. Kano nga ron nagbayad ka?
Inton maalak tay kontrata ka naggabyawn ka ni Tata Damian. Impagabyon na ngamin kanyak tay talo pidaso agar din na. Ngala, tapno awan makunam. Sige pautangan ka. Ngam ikarim nga agbayad ka, ha? Uy, nana. Agbayad ak. Unay kayon. Aya. Mala, yagyaw tay ututangag tay nakaon. Ang mga matagtakanan ni Brinda nga gururay kanyak. Mala, mabit lang nga road taikan ka. Kaskas di pautangan nak, nana. Nayuna mo ni titlog kan sardinas. Na, anya. Nanyalaki din, nana. Kasyan na kami kadikan ni Brinda. No di kam mangan, tadi na kam pautangan. Ang mga nuag sakit kamay, nana. Anya? Ala nga Roden, ang kapitan dino. Insagana kon. Ang dapay tinapay. Wine labs. Ay na. Nagimasin ti timplam, labs. Siyak tinang isagana. Gaputas si katigim matang iti kapikan tinapay. Labs. Anya nga iti iluto masidain tayo tonal daw. Diyan ka di inutang ko a sardinas, kin itlaw. Awan la ka din tinaimimas. Mangiremedyo ka itinaimas asidaon Sige. Mangyagak tawin tonal daw. Ay, kasta ti kayat ko kan kadino. Sa anak ng agbisin. Sa anak ka nagbidot ng sungbat iti panagayat mo. Ngamin, mabsuga. Basta si ka, labs, ay ayating ka unay. Iso asaan ka abisinay. Ay na. I love you, labs. I love you, loves, baby. Ay na. Nagmayatin adanggay. Nagganas jaw. I love you, loves, baby. Ay na. Ay, nagmayat. Day, pangipanam dita si Daon dinaw. Napumpun no day tadak ka malukaw. Ijay kalapaw ni Brinda. Natang. Day, apay ngaypan mo ijay ti si Daon tayo dito'y balay ngay. Ijaya kun amangan itangal daw, tatang. Agdanggay kami kan ni Brinda amangan. Nagadubo day ta si Daon ngayon dalam. Imbis nga dapat si Daon tayo doon rabi. Awaday. Ijaya mo lang kalapaw ni Brinda amang rabi ay, tatang. Tapnog lang kamay. Saan ang amin na makapangan? Nujak kasango ni Brinda, tatang. Ay, aguray ka man. Apay, asawaan mo na ya, ni Brinda. Wine, tatang. Asawaan taon. Anya, ay sos, day taki din. Amuyo ay atag pamilya. Anya laki din ni tatang aya. Nagadungay bagbakana. Mala, inakaon. Tamangan no mabisinan ni Brinda. Diyak kaya tapagurayan iti mabayag ni Brinda alabs kaw. Ay, oo na yan. Nagalasin na denggay. Brinda, labs ko nga. Kas kalagraraman. Kasta tinawag may, tatang. Sweet. Saan ka day, tatang? Ay, sweet no sweet. Ang amjak kaya daya babae para king ka. Ngabain, sado. Ala, mangantan Brinda, labs. Sige, Dino, loves. Ay na, nagimasan day ta si Daon tanga inyag mo. Natang, nga ada karne asagpaw na. Win, labs. Ala, mangantan. Nagimas ti si Daon ta, labs. Ibusan ta day ta si Daon Ado na itaw eh. Mangibati ta iti si Daon ta hinton rabi ay. Saanan? Si Daon takot aminan Mangitid data pa'y laayamot. Malangarap. Mangantan Brinda, labs. When gayam, loves. Kasapulak ti kwarta. Ngamin, gumatang ako iti cellphone ko. Kaya't ko kumamot ati ag cellphone iti touchscreen. Tapin-pindot laang mo ti cellphone ko. Aya. Sige Bayan, tasya kung ti makamo iti cellphone mo at touchscreen. Umutang ak iti gatang kaw. Nusungbatan nak Brenda. Pasimpak da ito'y kalapaw mo. Padakkalan ta, tapno napindas. Nangaro na, tandaan to'y kalapaw mo. Kaayan-ayat ko nga ruda ni Dino. Apay kumasong batan ka ngay. Ay na,
Agbisin ka lang no iso ti maasawam. Kat no naggagatupay. Saan nakabisbisi nun? No sungbatan nak, igatangan ka iti litson na si Dam. Anya? Pasig nagkakaimas ti pasidaktuking ka, Brenda. Basta sungbatan naklaki di. Makita mo at. Ada trabaho ki Jay Ili. Anya aya ti trabaho mi Jay Ile. Restaurant Nagado ti agkakaimas si Day ni Jay. Agum umak, Brenda. Aya? Iso ano sungbatan na. Pag sidain ka iti agkakaimas asidain. Ken ibagaking nga, Brenda. Dakkal ti suldok. Iso nga agpanunot ka na imbag. Dinaw, ayan ti sweldo man ang kontrata naggabyon ngay. Awan si daon tayo ita. Ay, awana yung tatang. Ha? Nakipanam ngay. Tunggal at damat gadam. Di ka pa agparamamay. Awan man la ti gatangam mo ta si daon. Idento ta dito ikaw mo ta mga ala ti paspasidam iti nobyam asa daw. Anya laki din ni tatang. Aya, nagaduka sa asawin yan. Sa dutaya mo ni Brenda. Nagpintas tupay, oh. Di manggad ko ma. Adalatan ni di kalapaw na. Ay, yawid ko lang ang tatang. Tadituin balay ng agnaid. Ay, pakpakawan. Heh, diyak kaya tamang isang put ka iti sa daw. Sige tatang, inakaw nagtrabaho. Adaw, tiawat ko ita ang trabaho. Mala, yung kalata. Agam do agsweldo ka. Agibati ka iti para ditaw. Di mo ipaay-amay iti kaayan ayat mo asa daw. Anya? Umutang ka manen? Dinaw? Nay, kat di ka pa'y nakabaybayan iti utang mo dito istor ka oh. Ita umutang ka manen? Ay nadinaw, kaano ka ngay gagbayad? Basta ornungam lata ti utang kaw, nanagurya. Tagbayad ak tumalaan. Ay sana mabalain, agbayad ka pa'y, sakbay nga umutang ka manen. Nanyalaki din. Ayan ni nanagurya. Bayad ak to kaday. Alan na na. Pautangan na kong iti bagas. Sardinas, longganisa, meatloaf, kinitlaw. Nagadumutan? Ay basta, saan ka na pautangan? 3,000 ti utang mo dito istor ka. Ay, napankan ti ganansya, dinaw. Nana. Urean niya ti magbagam, saan ka pautangan? Ay, dahito'y laang ti makan amay sang pagkaw. Brenda. Di na kong pautangan ni nanagurya, iya istor na. Iso aday ito'y inapoy kinsinaing. Inalak iya balay. Tidala ang datatangkaw. Sapay kayat ko timangan iti adu ita. Dino, mabisina kun. Mala, si kantimangan iti dayita. Mga anak tulatan iti balay may. O sige nga Rod, mga anak kon. Adapay magkapay. Agkapi-kapay Isopay nga ibusog mau. Oh, Brenda, agayaman na kasi nung bata nag. Arakupin ka man. Oo, di na nga Rod arakupon. Cardo. Bayamon ni Dino. Di na ka maipayan dahi dyan itinaranya ka masagbayan. Ikaray, saan kan tong agbisin iti dinak? Cardo. Agawid na ni balay mi. Taija ikan nga agnahid. Ngam, kasanon ti kalapaw ko. Kalapaw day di apong ko day toy. Kan, lote na tinagsaadan to'y kalapaw. Iso adyak mabalin a panawan. Sana bali nga roden. Inaldaw asarungkaran ka dito'y kalapaw mo. O sige. Kasta ti aramidam Cardo. Sarungkaran naklatan dito'y kalapaw ko. Dino. Sigamot gayam dahi tamasabat ko. Papanam, mapanak di takalapaw ni Labs ko Manipo dita, Dino. Saan ka na mapan di takalapaw ni Brenda? Ngamin, manipo dita. Siya kon, tikayan ayat na. Maawatam, Dino? Anya? Kayan ayat nga. Nagkunaking kamay. Siya tikayan ayat ni Brenda, sige. Mapantado ay di kalapaw na. Ta iso amis mo ti mangibagaking ka. Ada kamin, ti agayan ayat ita.
Hala, sika mismo ti mangibagakin ni Dino. Adatan ti agayan ayat. Brenda. Pudno ka day? Brenda? Pudno, Dino. Ni Cardo itan, ti kaayan ayat ko. Isong ag-break tan. Apay ngay? Brenda? Tas ano, kat bisbisinan nakmat. Awan lakat sardinas ti ipaspasidam kanya. Man-mano apag sidaan nak iti karne. Kinaimas mo ti sardinas asid sidain ta. Oh. Diyak kaya ti kasta asidaan. Makon iti ipaspasidam kanyak. Iso nga insukat kan ni Cardo. O nya, mamati kan. Dino. Isa manibo dita. Saan kan nga umay dito yung kalapaw ni Brenda? Ha? Siyak lang ti adda karbangan ng umay dito eh. Dino, ni Cardo itan ti kaayan ayat ko. Ha? Saan ka nakayat? Tadinak mapagsida iti naimas. Sorry, Dino. Awanin tatang. Insuka na kon ni Brenda. Ni Cardo itan, ti kaya nayaan na. Unay. Kay, man ano, no, sukad na ka. Di na saya at launay. Kunayo na ita. Sana da kayo ti masaksaktan, tatang. Siyak ti masaksaktan. Ay, tatang, nagsakay. Naut launay. Nagsakay. Nagut out. Guray ka. Apay ka nung ngayon, sukad na ka ni Brenda. Diyak ka nung amin mapagsiday, tinaimas. Na, kano kanayon ka, mangilibas iti sidaan dito balay. Nangro na no karanay. Unyaraw, tatang. Gamno para kanya, ayos lang day ta. Tatalaga ajak kayat ni Brenda para kin ka. Nga main, nakasad sa daw. Papakpakan latya muna. Nagsakay na tang. Nagsakit na talaga. Walay. Naut launay. Nakong tatang, nakpailaang di tabangir a barangay. Kadangkel tikaw, iyay pailaang ti pagnaedak. Sige anak kaw. Adda ka no kontrata na iti karpintiraw. Kitsak tinawagan na akadwa na. Ay, kitwa na. Inka uwing tatang. Gintap no malipatan ni Brenda. Tamasaksak tanak pailaang. Tatang. Ay, anya laki din aya. Makasarak kan tao, iti mas nasaysaya ngam isaw. Ulbod kamot gayam, Cardo. Kuna matinak bisinan. Iso asimoro takkan ka diti balayo. Ngam kastoy mat gayam ti aramidam kanyak. Nita, anya ti kayat mo? Timang mangan latan na di kag trabaho. Naglaing ka mangan. Ngam sadot ka magayam. Kunam apagbalinan nak a prinsesa dito balayo. Ngam kanayon dakmat a paglabaan. Pagdalusan. Kan pagsakduan. Kanayon na ka mabambanog. Kit adakin nga. No di mon kaya tagyan dito balay. Kit pumanaw kan. Kit agsubli kan iti kalapaw mo. Makamu kan iti biyag mo. Kunak man no ay ayaten na, Cardo. Ay di ka man nagdrama kasta. Naimbag pa'y gayam ni Dino, tadi nagpinarigat idi. Pakpakanin naklaang idi ni Dino. Kitala. No kayat mo, agsubli kan ginwa na. Pumanaw kan dito'y balay. Ay, nay. Ay, nagsaya atan, Dinaw. Taagbayad ka iti utang mo. Wine na nagurya. Nagremedyo ak iti pagbayad ko kada kayang. Takababay, Mike. Ay, Kat, kumusta ti trabaho ngay? Mayat nana. Agtultuloy ti trabaho kita. Nasaya at nga ron no kasta. Nay palagipan ka laeng, Dinaw. No ada kwartam, di mo itid amin iti babae, wan. Mangibati ka, iti parakan ka. Agurnong ka para iti bagem. Win na, aramidak day ta.
Inururay ka talaga. Sinipsiputak ti panagsublim dito'y balayo. Apay? Kaya't kung agsinublianta ko ma. Inka rin ni Cardo adinak bisinan. Ngam kon kontrolan namat ti kanak. Nya? Pag sinublan ka? Ay, wah, Brenda. Di kan kayat. Ngamin, awam mo gaya manak na kemaw. Napintas ka ngagpaisaw. Ngam awam mo manap na kemaw, oh. Ha? Saan kan ngay ayatay? Ay, Dino. Pangasim ko maa. Tagsinublianta. Pangasim. Si kagayam ti ay ayatak Dino. Saan ani Cardo? Ay, saan ang Brenda? Tama nga numasakta na manay. Makarik na akto manin iti nasakay na ut launay, oh. Saan lanay ta? No di pa'y kaagbalin ka asakit ti ulaw. Iso ala dingitay. Jack kayat ti makisinublan king ka. Alan Dino. Ang sinublianta ko man. Pangasim. Ay, Jack nga rog kayatay, oh. Abi, di ka makawawat. Di kang kayat, Brenda, oh. Ay, ang lalaki din aya. Nuwagayat ka. Pilyam tay nagagat nga gubra. Saan kita day ta papakpakan latan? Ay, ang lalaki day. Bueno, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Ang lalaki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.